Signs of Firing Line. Joining us tonight is Mayor Bading Escalante. I-check ta sa iya kay may mga pagtaas mo sa cases sa ila to, pero may ara advisory kundi may schedule kamo da sa Cadiz City Arena nga vaccination. Ang inyo pagit City Health Office, ang advisory nga daw kuan man, mabutangan man ini sang makancel man ang mga schedule daw kung ang operation nila. I-check tabi kung ano gid ang kabuusan nga detalye for the benefits of Cadiznon. Mayor, may gabi, sir. May gabi kung sa atong Lamate. Kita ko, walang gidugay na post sa inyo dira sa bahin sa Cadiz City Advisory, parte sa sining cancellation sa natalana nga vaccination drive, kag ang operation sa City Health Office. Mayor, ano gid ang madalom kag ano gid ang reason sini? Well, actually may mga head of offices kita sa City Health Office mismo na nagkala-positive. No, kahina sang aga, ginpatigayon tang mass testing sa bilog na empleyado sa City Health Office. Okay. No? Upod na ng vaccination team, upod na ang manpower na in charge sa vaccination team na na-assign sa Cadiz na. Okay. And kadamo, sobra 200 ang ginpang Swab. ginpang rapid test naton. And do mga 18 ang nag-positive Uy, sa rapid test. No? okay. So, pakamaayo na lang naton na tomorrow, i-disinfect ko ano na City Health Office. No, actually, rapid test na lang to tomorrow, pang PCR sila, pero the mere fact na may nag-positive na o nag-reactive na, that's reason enough para sa akon na i-disinfect na lang gid, no, ang bilog na City Health Office. And at the same time, pahuwayan ang mga empleyado for the next Friday, Saturday, Sunday, balik sila Monday. So 3 days wala City Health Office, no? Wala sirado ang atong City Health Office. Okay. So pati na vaccination drive nga schedule ninyo, amo man kansilado man. Yes, correct. By daily kita may barangay and aton the vaccination center sa arena, Cadiz Arena. So wala man vaccination drive starting tomorrow. No? And to ang vaccination drive, team ni natin, puwerte ni ang exposure. Okay, wala ni untat, no? Okay. We are already 87 or 90% sang target namon na 120,000 na i-vaccinate ang Cadiz. No? So that's why, kasi ko, harap mo lang din, kala-positive na kamo, rest na lang, we will resume after Dinagsa. Okay. Dinagsa will start next week, festival, and for lang vaccination drive for the whole week will resume February na. Okay. I see. So bali nga asa Dinagsa yung activity ni Mayor, may activities pa nga inang Actually wala amang gid. Actually wala. Okay. Virtual ma lang. Virtual. Virtual. Very minimal, just semblance of celebration. Presidente, kung mo pesta man, siguro reason enough na paway lang mo na wala ka bagay. Siling ko mo nami, tanin kay ang madumduman ko sa imo na magdinagsa. Nadumduman ko lang, that was long time ago, nga dito ta sa kay Papa mo lang lugar to nagkaon. Yes, gindala mo kini dito. Ti siling ko, kalain guro ni nga subong ko may preparasyon ka, virtual ang pagkaon, no? Para nagdalag ko nga pasayan, lang makita mo lang sa online, nagutumon kaguro todo. Pero anyway, kabay patani ngayning nagpaidalom sa swab testing, hindi lang ko tani magpositive nga madugangan pagin ang number, Mayor, no? Yes, correct. As it is, as of yesterday, daw may 74 na kami din na positive cases. No, and may mga pending swab samples man yung padala. I hope ikanasig mo na siya po mo. I think every 7 days daw gina-declare na free of COVID. So, nasig mo lang. May gabulos, may gagawa man on a weekly basis. So, I hope na
si Omicron, this will be the end. Parang ni sugod na sa endgame naton sa COVID, no? Kabay pa. And, yes, kabay pa. And we will just very curious, cautious sa syudad na hindi man malatdan ang aton mga frontliners. No? You know how it is. Frontliners, kasi at the same time, i-expose ka pa. I'm just exercising my power to protect also the interest sa akon mga personal, sa akon mga aton mga frontliners this is like Makati. So that's why for the next week wala na ikit vaccination, and Okay. City Health will be closed up to Monday. Okay. At least klaro na nga mabalik yung vaccination nyo by February na. By February na. But Okay. aton City Emergency Clinic like in open na siya gapon. Okay. So bali subong grabe man nga pangabudlay no. Pila ang at present or today pila ang case niyo kung may ara ka mayor? Ang aton positive cases sa subong 74. Oo. Subong adlaw lang na kung hindi. No. That's, Accumulative na siya number. Current na. Kahapon I think 18 lang positive namon. Grabe man no. Ang sikad niya silingko amo ni guro basibla combination na ni galing kay amo na yung problema sa aton kay ang genome sequencing padala pa to sa Manila blang sampulaw. Yes, correct. Wala gaw mahahom lang kita. But again, going back no sa mga gina-review nato ng mga cases, gina-compare naton sa Omicron Delta, dali makita na mo sa symptomatic just like sa City Health Office. Residual function. Yung pang random test natin, 18 out of 200, 300 plus. No? Kaya bakon mo na. 18 positive. Wala sila kabalo. Oo, why sila kabalo? Kasi fully mild, vaccinated, ang iban basi na booster naman nga daan may yes, sa City Health, siyempre, una na sila. Fully vaccinated, booster na, I'm sure. Kasi sila talaga. So, amo na siya, no, na, whether igoon, hindi magidya after Art 1, very mild, no, ang tupa ni Omicron sa aton. Kabay pa nga mo lang gina kag kabay pa nga magdilang ang hil ka nga bal mo nga mo nilang ning last nga hurasang COVID after sang Omicron ni wala na sang another mutation kag variant ka magwa. Yes, correct. Patanigal na gagapangatsi ka lang Omicron ng lito. Ay, ang COVID na to. Amo gani siling ko mayor ining yawer ni kag yati ni nga si COVID ni ko makita daling ni matyagang ko pati kitang duha mabulig lampo siya ni nga matigok na lang mo. Hindi. Kung ako yan may capacity, hindi si COVID i-convert to into cash. Pwede man. Kung ma-COVID ka, damo mo na kadamo kwarta mo ito sadya siguro. No? Perte Siguro sadya din ang panay COVID Anyway, at least hopefully ang imo mga frontliners mayo man lang. Pero ano ni home quarantine sila mayor o ginbutang sa facilities? May mga ara kita frontliners na kapasar ang ila set up sa ilang balay sa home quarantine. Pero may ara, ang iba niya doon alang-alanggit, may ara mata quarantine area ng St. Andrews na mo. Nami man na siya di kay Yolanda Housing, ninawala namang ginaward. So may individual, may CR ka, may kuhan, and food and everything is provided. I see. Sige, so sa magkadisnon, liwat mayor, ang imo sinitugon sa ila, please. Yes, let's continue to practice our protocol, no? Maski nag-loosen up kita, hindi ginaton pagkaligtan, no? Washing of hands, wearing of face mask, no? Social distancing. Amo gani wala na sa iban. Basta i-practice na lang na. Kung gapat, hindi kami natman, no? Sang virus. So, let's continue to adhere to these government protocols. At the same time, pamuyo ni sa mahal na Diyos na ubayan kita sa ating panglakaton. Labi na aton patron Senyor Santo Niño. Sige. On that note, Mayor, salamat gid sa time. God bless sa imo kagalong gid permi. Thank you. Nabuhay ang sila ng Paris. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Firing Line.